Ma oa ur blijadur spontus din bremañ. Ha ya, hag ha tout va saout a doa un anv hein. Ha ya, lod a oa Juliette, Briket, Kariked, fri du, fri gwenn, an hini vihan, an hini vras hag an hini gozh. Hag ar re a ouie o anv hein. Pa veze kas anezho da park da lavaret "Hey fri du, kea du-se 'ta, aze emañ ar park hein!" Ha honnezh sentet ouzhin hein. Oh ya! Betek Betek an devezh neuze en gavet da lenn war ar gazetenn an dud desket a oa komañset da lavaret ar saout a vez o vont da gas ar bed da goll. Ma Doue daon 'mije ket soñjet james atav. Perak ? Diwar-goust ma lavaren e vezan e breugeudiñ hag e vrammen. Ha Doue daon ! A zo drol atav. James e va vicher em bije bet soñjet on bet chatiet e klevet a-saout e breugeudiñ hag e vrammat. James ! Arato ! Hag emaint e lavaret an tud desket-se zo e lavaret e vije da Stankañ o genoù hag ar reoù da saout. Me 'gav din ya e vije gwelloc'h gwelet piv 'vije ezhomm stankañ e genoù dezhañ hag e reer marteze. Ma, petra 'ri ? Dav eo ganto. Setu me ken Yann Karadeg a zo o chom war un tiegezh bihan. Va Doue va, gant va zad, va vamm ha va gi bihan Fidelig. Hein, Fidelig? Oh, Fidelig, oh ma Doue, va gi bihan. Ah ya, ah ya, ni oa eürus ha. Oh ya, ya. 'Vehe ket gounezet kalz a arc'hant, met eürus a vezomp. Ya, betek an devezh ken. Poent paeañ ar gourmikêr. Ha ! E bloaz-mañ e gourmikêr 'meus ket gwennek ebet goullo tour va godelloù, 'meus ket gwennek bet ken 'ba an arbenn. Bloaz paset eo 'm boa gwelet gwerzhañ. A veur gozh. Va mamm en deus sabatiñ warnon peogwir me lavaret dezhi evel ho kozh. N'eus ket lavaret evel ho kozh, met me lavaret d'ar c'higer evel ho pasedi e-barzh kentañ ganti. Setu em boa gallet gwerzhañ anezhi hag am boa gallet paeañ ar gourmikel. Na met abalamour 'm eus ket tra ebet, 'm eus ket gwenneg ebet. Ha penaos zo paeet ar gourmikel ? Ha ! Da Sul ker, goude an overenn omp troet atav da vont da evañ banne gant va gamaraded. An dra-se avat 'vankomp james. Setu aet an ostaleri ti Chanig, evet banne ganeomp ha goude an overenn, ya ya. Hag a-daol deuet soñj deomp dindan, va gamaraded ha me, Da c'hoari al loto, al loterie nationale e vez lavaret. Oh, setu soñj eta, prenet ur bilhed ganeomp ken hein, pep hini, diàr al loterie nationale. Oh, kar, setu dav aha, aet da gêr ken. En devezh war-lerc'h, p'en on e lenn war ar gazetenn ken. Evit o lakaat an numeroioù en doa gounezet, setu me sortial ma bilhed diouzhtu hag-eñ hein, peogwir 'm boa ezhomm arc'hant hag-eñ. Setu, setu memes tra numeroioù dit on. Gounezet ganin al loterie nationale, gounezet ar maout ganin. Gounezet 200 milion ganin. Setu ken mo gallet paeañ va gourmikel, hein, aes ken. Oh, ya, goude bezañ paeet gourmikel daoust e chome arc'hant c'hoazh ganin, hein. Ouais, goude gourc'h 200 milion. Oh. E-kichen du-mañ ken. E oa er maner da werzhañ. Oh, e maner kaer, e maner brav, parkeier en-dro e maner brav. Marc'had am boa setu 'moa prenet anezhañ avat. Prenet ar maner ganin ken da lakaat va zad, va vamm ha Ha va kivien fidelek Ya, ar c'hivien fidelek dwi ya. Ya, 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 extra va. Oh, ka. Ya, ya, mat avat. Setu Doue chom arc'hant c'hoazh ganin Bern arc'hant ha Petra 'ri 200 milion 'moa ket soñj petra a reprezant an arc'hant Bern arc'hant hein Prenet un oto gaer ganin ha da vont da Bourben kia Ya ya Da vout e chom arc'hant c'hoazh Hep prenet div gazeg ganin, div gazeg kourz, da lakaat anezho da gourchal evit gounit muioc'h a arc'hant c'hoazh. An arc'hant gustum sachañ an arc'hant. A zo gwir. Div gazeg kourz am boa prenet digant ar roue Bro-Saoz on. Ha! Kezeg me a da gustum dic'hastiñ hein. Ha ya ya. Da c'houde chom arc'hant c'hoazh. Soñjit 'Welan ket bet james en Amerik didon. Ma vijen bet aet d'an Amerik. Ha dav ha, o ya ya, prenet e bilhed ganin da vont d'an Amerik gant an aer Breizh-Izel ha dav. Ket an Amerik ha? Allez, kenavo, mont a ran d'an Amerik hein! Kenavo deoc'h! Allez, poent eo tapet an ti a-raok a teuio an dro da an aotrou Dunkerque en Amerik hein? Separe Emaon o tont en-dro d'ar an Amerik. Feiz, me 'm eus gwelet traoù hein. Oh nag a draoù! Eno 'z eus Tu tiez hag a zo uhel, uhel, uhel. Ouzon ket penaos a ran miris ar chiminalioù se. Pegen uhel eo oh, spontus eo. Hag ar parkeier bras, oustilhoù bras. Ha tud tev. An Amerikaned zo paotred kalet ha tud tev. Ah ya. Ah, sell 'ta. Ah, Eh, ankounac'haet lavaret deoc'h, eh, Soazig amañ war ma zorgez ken am boa komeret evit remplasiñ ac'hanon war an tiegezh. Ha, ha 'ta Soazig? Ouais, penn, penn, penn du zo diouti hein. Eh, petra, petra zo nevez mont aozañ jeu ganeomp war an tiegezh? N'eo ket mat tamm ebet. N'eo ket mat tamm ebet. Nann, n'eo ket mat tamm ebet. Nann. Petra zo neuze? Ho kived Fidelik a zo marv. Oh, va Doue, ma kived Fidelik a zo marv? Oh, va Doue, va Doue, va Doue, va Doue, va Doue, va Doue. Mais, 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 penaos e oa Drebet re kig fall 'neus graet. Drebet re kig fall? Perak oc'h aet da reiñ kement-se a gig fall dezhañ? Pezeogwir den ebet amañ n'oa oant drebet kig kezeg. Kig kezeg? Oc'h ket vont da lavaret din na to eo marv va div gazeg alato? Yo. Oh, va Doue, va Doue, va Doue, va Doue, va Doue, va Doue. Mais gant petra int marvet? Gant skuizh marv int bet lakaet. Gant skuizh marv? Ya. Mais, mais perak oc'h aet da skuizh anezho kement-se? Pezeogwir n'oa dezhañ dour. Ezhomm dour? Ya. Oh, va Doue, va Doue, dour, kement-se a zour, met d'ober petra kement-se zour? Da lâr an tan? Da lâr an tan Met da lâr ar peseurt tan? An tan a vez o kreogañ en ur maner. An tan An tan eo va zi An tan eo va maner Met piv an tamm ginaoueg a zo aet da c'hwezhañ tan eo va maner? Ginaoueg ebet nemet div voujienn. Div voujienn Mais, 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 peseurt div voujienn? Ha div voujienn e vezo lakaet 'kichen ho mamm a zo marv dilun pase. Marv ma mamm, marv ma mamm. Siwazh, kement a boan En oa bet gant ho tad klañv-bras evel an tan en ur maner. Oh va Doue, va Doue, klañv va zad ivez! Oh, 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 va Doue, va Doue! E penaos ez a yec'hed gantañ ya bremañ neuze? N'eo ket mat tamm ebet peogwir omp marv ivez. Oh! Marv va zad ivez! Ma neuze on rivinet chom ket ken travet ganin! Just marv va dimir fidelig! Marv va div gazeg! An tan eo va maner! Marv va vamm! Marv va zad! Oh va Doue, rivinet lakaet on war an noazh! Oh va Doue, bremañ emaon va-unan hein! Oh va Doue, va Doue, petra 'rin petra 'rin Oh, mont en-dro war ma tiegezh bihan! Pegen eürus e ven war an tiegezh bihan! Oh! Ha biken ken ez int da c'hoari gant al Loterie Nationale kaoz eo meskin! Oh! Soazig, bremañ 'moun va-unan. Ya, ba nous. Doue, Soazig, gellet 'vije dont da vevañ asambles ganin war an tiegezh bihan? Oh, n'ouzon ket, rivinet out? Oh, mais non, mais n'eo ket an zo traoù nul nac'h, an traoù nul nac'h. Pegement a blijadur a vez e vont da ziwall a zaou da lâret oh, parkeier deomp da deomp da da esa, deomp da esa da vevañ. Oh, allez, deomp da. Oh, deomp.